Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Чӑваш Енре коронавируспа чирлисен йышӗ 892 ҫынна ҫитнӗ. Паян ҫеҫ тата 48 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Вилнисен шучӗ улшӑнман, сакӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сывалнисем 161-рен. Ытти хыпарсем патне куҫар. Атӑл леш енне те ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитӗ. Кӑвак ҫулӑма кунта Мари тӑрӑхӗнчен парса тӑрӗҫ. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Йӑлӑмри ҫут ҫанталӑк газӗн пӑрӑхӗсем ҫул хӗррипе иртмелле, ҫавӑнпа та кунти йывӑҫсене касса тымарӗсене кӑклаҫҫӗ. Ҫырма-ҫатраллӑ вырӑнсене хӑйӑр тултарса тикӗслеҫҫӗ. Ӗҫ пӗр самантлӑх та чарӑнмасть. Пӗтӗмӗшле магистраль тӑршшӗ 52 ҫухрӑм, 31 ҫухрӑмӗ Чӑваш Ен урлӑ иртет. Йӑлмӑра вырнаҫнӑ 2470 ытла кил-ҫурта тинех кӑвак ҫулӑм ҫитмелле. Ҫак ӗҫе паянхи кун пӗрле йӗркеллӗ туса пырас тесе пирӗн Чӑваш Республикипе «Газпром» хушшинче синхронизаци планне алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Вот ҫак план тӑрӑх илсен эпир ҫак ҫул вӗҫнелле, 20-мӗш ҫул вӗҫне ҫак газопровода, пысӑк давлениллӗ газопровода пӗтӗмӗшле туса пӗтерсе технологи пайне ӗнтӗ туса пӗтерсе ҫак газопровода давленипе лартса хумалла. Документсене экспертиза витӗр кӑларнӑ хыҫҫӑн поселокри урамсенче пӑрӑхсем хума тытӑнӗҫ. Ҫурхи ӗҫсем хӗрсе ҫеҫ пыраҫҫӗ. Кашни хуҫалӑх ҫуракине вӑхӑтра вӗҫлес тет. Паянхи куна 53 000 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурхи пӗрчӗллӗ культурӑсене акнӑ. Малалли тӗллевсемпе ӗҫсене паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра аграрисен 305 000 гектар ҫӗр ҫинче ҫурхи культурӑсем акмалла. Хальлӗхе 77 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ, 5 000 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче пӗр ҫулхи курӑк акнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуракине ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсем пысӑк витӗм кӳреҫ. Ака уйӑхӗ сивӗ пулнӑ май чылай ӗҫе вӑраха хӑварма тивнӗ. Ҫапах та паян хуҫалӑхсем пӗр чӑрмавсӑр хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Кашни ӑшӑ кунпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫумӑрсем пулмасан ака ӗҫӗсене ҫитес икӗ эрнере вӗҫлеме те май пулӗ. Ӗҫсене тивӗҫлӗ пурнӑҫлама паха техника пулӑшать. Сӑмах май, кӑҫал ҫеҫ 224 трактор-машина туянма май килнӗ. Ҫавӑн пекех кӗрхисене апатлантарас ӗҫ те тивӗҫлӗ пурнӑҫланса пырать. 75 процентне пулӑхлатма май килнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши вӑрӑсен саппасӗсем хуҫалӑхсенче ҫителӗклӗ. Паян республикӑра 10 700 вӑрҫӑ ветеранӗ тата вӗсемпе танлашнисем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене пурне те Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле кӑларнӑ медальсем парса чыслама йышӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри уяв парни илме ӗлкӗрнӗ, ыттисене коронавирус чирӗ иртсе кайсан савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслама йышӑннӑ. Ҫу уйӑхӗнче чи паллӑ уява кӑҫал мӗнле уявлассине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ пирки калас пулсан, коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ улшӑнусем уяв кунӗнче сахал мар пулӗҫ. Маларах эпир сире Ҫӗнтерӳ парадне кашни ветеранӑн чӳречи умӗнче ирттересси пирки пӗлтернӗччӗ. Анчах та коронавируспа чирлекенсем йышланса пынине шута илсе ку акци Чӑваш Енре пулмӗ. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Паллах, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитни калама ҫук пысӑк та пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫавӑнпа тӗплӗн хатӗрленсе кашни саманта шута илмелле. Урамсене илемлетӗҫ, анчах та ытти мӗнпур акци онлайн мелӗпе пулӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗ «Вилӗмсӗр полк» кӑҫал интернет уҫлӑхӗнче пуҫтарӑнӗ. Пӗрле мухтанатпӑр е «Вместе гордимся» хэштегпа кашниех вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен паттӑрлӑхӗ пирки каласа кӑтартма пултарӗ унта. 6000 ытла ҫын ҫак акцие хутшӑнма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. «Ҫӗнтерӳ искусстви» проекта чӑваш художникӗсем вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ картинӑсене кӗртнӗ. Вӗсене Шупашкарти тӗп урамсенче курма пулать. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ проект «Ҫӗнтерӗвӗн ячӗ» пур. Унпа килӗшӳллӗн тӗп хулари вӑрҫӑ паттӑрсен ячӗсемпе хисепленекен урамсенче паттӑрсем ҫинчен каласа кӑтартакан стендсем вырнаҫтарӗҫ. Уяв кунӗсенче Чӑваш Ен федераци Атӑлҫи округӗнчи «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрӑ марафонне хутшӑнать. Кашни регионти юрӑҫӑсем хӑйсен чӗлхипе «Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрра шӑрантарӗҫ. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер чӑвашла куҫарнӑ ҫак юрӑ ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Атӑлҫири пур тӑрӑхра та янрӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ирхи 10 сехетре чӗнӳпе тухать. Малалла тӗп каналсен эфирӗнче Тӑван ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче ветерансене чысламалли нумай сехетлӗ телемарафон пулать. Ҫӗршыв ҫыннисене балкона тухма е тылра ӗҫлекен тӑван хурӑнташӗсен, вӑрҫӑна хутшӑнакансен е тылра ӗҫлекенсен сӑнӳкерчӗксене тытса чӳрече патне пыма йыхравлаҫҫӗ. 22 сехетре вара чӳречесем умне пырса хунар е ҫурта ҫутма сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ хунарӗ акцин тӗллевӗ – мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешсе пуҫ хунисене чысласси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Андрей Шоклев. Уҫӑ сывлӑшпа сывлама, калчасем лартма, килте ларса ывӑннӑ ҫынсем пурте ҫула тухаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен Шупашкартан республикӑри пӗтӗм хулана тата яла ҫитме майсем туса панӑ. Тӗп вокзалта халӑх йышлӑ. Канмалли кунсене пурте туллин те усӑллӑ ирттересшӗн. Паянхи кун ӗнтӗ эпӗ Патӑрьел районне анне патне каятӑп. Анне ватӑ, ҫимӗҫсем лартса хӑварасшӑн пахчара. Вара аннене кунта хулана илсе килесшӗн. Ҫавна пула эпӗ питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн пирӗн ертӳҫӗсене. Маршрутсен вӑхӑчӗ улшӑнман. Вӗсем малтанхи расписанипех ҫӳреҫҫӗ. Ҫапах та халӑха турттаракансен яваплӑхӗ татах та ӳсет. Вӗсен ятарлӑ йӗркене пӑхӑнмалла. Эпир кашни рейс хыҫҫӑн порученьсене, сиденьсене нӳрӗ тряпкӑпа, хлорный растворпа сӑрса илетпӗр, урайне хлорныйпе растворпа тоже ҫуса илетпӗр. Пӗрремӗшӗ вӑл вӗсен пурин та электронлӑ пропуск пулмалла. Иккӗмӗшӗ санитари обработкине туса тӑмалла кашни рейс хыҫҫӑн. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл автобуссене 50% кӑна тултармалла. Автобусра билет пӗр вырӑн сиктерсе сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫынсем пӗр-пӗринчен аякка ларма пултарӗҫ. Транспортра пурин те маскӑпа пулмалла. Ҫак йӗркесене пӑхӑннине 200 ытла мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслӗ. Вӗсем автобуссене те, харпӑр хӑй тимӗр утсене те чарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн ятарлӑ кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.